Croeso nôl I chi a chroeso i'r gegin yng Nghymru Lisa. Sut ydych Lisa? I fi'n iawn, diolch yn fawr. Da iawn. Kebabs sydd ar y bwydlen ydy do? Kebabs. O rhai iachus? Ie, sgyweri. Mae cymen o wahanol reseitiau I gael yn defnyddio y fath mewn goginio. A maen nhw'n gret ar gyfer y barbecue wrth gwrs, ond dim barbecue gyda ni, felly fyddai'n defnyddio'r ffwrn. Maen nhw'n iachus. Odyn, achos does dim byd gwael yn nhw. Os chi'n prynu nhw yn y siop, ddech chi'n gwybod beth sydd yn nhw. Felly mae'n dechreuad da I wneud nhw'n hunan, ta beth sydd yn nhw. Dyna mae pobl yn tueddu feddwl am y de, pan ti'n meddwl am kebab, ti'n meddwl am rhai sydd wedi... y siop o'na. A hefyd rhai falle sydd wedi marineiddio mewn lot o raseiddiau gwahanol. Mae hwn yn wahanol fath, so fel Kofta yw hwn. Fi'n mynd i ddefnyddio cig o'n, ond mae rhai fi weid, amser is i'r archfarchnad I ôl hwn ddo. Ges I bach o sioc I weld y pris. Pacyn 250 gram yn 5 bint, dros 5 bint y pacyn. Felly mae hwnna'n 22, weithio sy'n mae 22 pint y kilo. Felly mae hwnna'n ddrud I gymharu enghraifft gyda porc sydd cwarter y pris. A lot o gigedd, tipyn yn rhatach, cywiar yn enwedig. A chi'n gallu cael mince ym mhob cig. Chi'n gallu cael turkey mince, chi'n gallu cael mince cywiar, y porc. Felly, does dim rhaid, a mae lot o bobl yn meddwl mae rhaid defnyddio cigeidion, mince beef, ond na, amwywiwch y peth. A hefyd, beth chi'n gallu gweld fi'n neud fan hyn nawr, dim ond tamad ydw fi ar ôl, achos mae'r gweddill yn y ffwrn. Fi wedi dod I cymsgedd o cig o'n a porc. Mae porc yn mynd yn dda gyda lot o bethach. Da ni ddim defnyddio falle cig eidion a cig o'n, ond mae'r cyfuniad yma'n gweithio'n gret. A mae ymestyn yn, dwi'n mae'n neud i'r cig o'n a fynd bach yn bellach. Yn bendant. A wedyn, wrth gwrs, mae'r pris yn gostio. Ond ti'n defnyddio llai o'r porc? Gallwch chi wneud hanner, mae lan I chi. Gallwch chi wneud just y porc sy'ch chi moyn, ond fi'n credu bod y cig o'n yn dod â blas bach hyfryd iddo fe. Os nag oes prosesydd bwyd gyda chi, a chi moyn darnau man o winwnsyn, fi wedi gwneud peth yn barod, ond fi wedi defnyddio pilo winwnsyn a'i gratio fe. Nes I defnyddio prosesydd bwyd I wneud rhai gatredd o, a ni'n meddwl, dwi'n meddwl mynd mewn ar teclyn trwm ma. Otiwch eich dilo. Siad efysydd. A wedyn wrth gwrs, beth arall gallai wneud? So ni'n meddwl, wel, llwn ni gratio fe, a dyma ni. So mae hwnna yn cael yr effaith o greu rhywbeth sy'n gallu cael ei gymysgu'n rhwydd iawn mewn i'r cig. Felly, mewn ar winwnsyn. Lle chi ddefnyddio tym bach yn fwy yno, un o'n nwnsyn mowr fi wedi dod yn yr site. A wedyn, mewn at hwnna, ni'n mynd I ddefnyddio briwsio'n bara, llwch chi wneud rhai cartre, neu llwch chi ddefnyddio rhai sydd gyda chi yn y cwbwrd. Mae hwnna yn ymsugno yr blaseiddiau sydd yn y cig, a mae'n gallu nhw I chadw fe'n llaeth. Wedyn, falle paprika a bach o turmeric. Tipyn, mae 2 llon... Fi'n tymlo'r winwns fan hyn nawr. Fi'n cael mi'n ôl. Cumin fan hyn. Tipyn o cumin, dwywaith cymaint a phopeth arall. Bach o oregano neu perlysiau cymysg sydd gyda chi. Fi'n arfer yn ddefnyddio garlleg fresh, ond does dim un wedi paratoi, felly fi ddefnyddio powdwr garlleg. A wedyn, dim ond un ffordd sydd I wneud hyn, a'r dilo amdani mewn, a mae'r cyfan yn dod at y gilydd. Na, dim o gwbl. A wedyn, yn y bowlen, tra bod fi'n wneud hwn, yn y bowlen fan hyn, fi wedi cymysgu just cucumber winwnsyn coch a tomato, fel rhyw fath o salad groegedd. Llwch chi ddod I cwbl o olifau mewn yno fe, a wedyn falle cymysgedd o olew a vinegar balsamic neu vinegar gwyn coch neu gwyn ato fe. Fi'n mynd I stopio fan hyn. Ti'n neud hwnna ymlaen llaw a cadw yn yr oergell? Hwn? Wedyn mae'r blaseidiau I gyd mynd I fynd trwad yn diwedd y salad. Y ddoi nhw, yn bendant. A mae hwn yn rhywbeth gret I wneud gyda llaw. Dechrau'r wythnos, os chi'n gwneud pacyn bwyd, y plant yn rhywbeth tebyg yna, llwch chi wedyn, ydych chi wedi wneud yn barod. Siwrne mae'r cyfan wedi mynd at gilydd, jyst I rolio fe mewn I gylch bach. Wedyn, I ddod I fe mewn I siap selsig, a wedyn mewn I sgiwer, a'i wasgu fe o amgylch y sgiwer fel yna. A fel ti'n gweud, lle ti'n neud rhain fel hyn o flan llaw, a gwydwch bod chi yn cael ffrindiau draw I gael barbecue. Fi mas o wynt ar ôl eich cymysgu yna. Llwch chi dynnu nhw mas o'r oergell fel hyn yn barod I fynd ar y barbecue. Ond, un o'n ffordd gorau I fi I goginio wastod yw I fwyta mas, ond I gwcan mewn. Achos wedyn chi'n gwybod beth sydd wedi cwcan a beth sydd ddim. Dych chi'n dibynnu ar y barbecue a'r charcoal. Dim risg. Felly mae hwnna yn mynd i'r ffwrn. A mae gyda fi un fan hyn yn barod I ddod mas. Pa mor hir wedyn ti roi'n yna? Bydden ni'n gweud tua 20 munud, ond y peth mwyaf pwysig yw, a fi wedi gweud hyn o'r blaen, I ddefnyddio thermometer. Ti'n mo be, mae'r rhain i'n gret. Llai na 10 pint, a maen nhw werth y byd. Mewn i'r canol, os yw e dros 75,
gradd, chi'n gwybod bod e wedi coginio. A fi wedi trial rhywun ag unnes, so fi'n gwybod bod Ond nhw wedi mae'n sefio wneud. bola tost. Na, dim yn gwybod. Yn enwedig ar y barbecue, yn bwysig iawn. A wedyn fan hyn, os ych chi moyn, chi'n just troi nhw drosto pob hyn a hyn i gael nhw i liwio fel yna fel petai nhw wedi bod ar y barbecue. Mae'n cymryd muned gyda ni ar ôl, a beth dwi'n moyn wneud fan hyn yn gloi iawn, just blawd hunan godi, bach o halen, bach o ddŵr, i gymysgu fe tan bod e'n toes bach rhwydd fel hyn, a wedyn just i osod e mewn ffrimpan. Na gyd sydd eisiau. Dim ond blawd hunan godi, blawd hunan godi, a dŵr. Wow. Dod o fet i gilydd tan bod e'n neud yr toes ma fel hyn, stretcho fe mas, rolio fe os ych chi moyn, tan bod nhw fel hyn, a wedyn i gwpla off, na gyd dwi'n mynd i wneud, a fi wedi wneud fel cychod bach fan hyn hefyd, mas o'r dail salad. Dwi'n ni'n just dorri, mae gyda chi bwbo un fyna, so chi'n moyn blasu. Dim. Cwpl o ddail, bach o'r salad, a wedyn. Beth arall chi'n gallu wneud, a fi wedi wneud i chi fyna, fi wedi tynnu nhw oddi ar yr skewer, torri fel lan, a osod nhw ar ben y salad. O, ma' hwnna'n neis. Mae'n neis, kebab na. Neis iawn. Rhwydd a neis. Hwn i ni nes mlaen. Chocolate nes ymlaen? Ie. Gret. Diolch i Lisa am y tro. Diolch Lisa, diolch yn fawr. Reit winwns yn Sied Lisa fan hyn, a winwns sy'n cael sylw Adam heddi. Ie, digwydd bod, ie. Mae o'n tynnu nhw braw 'ma ac yn paratoi ar gyfer tymor yr Hydref.